wamkele uThixo ukubana ngaba uthembekile. Nyana kaManowa uthe sele ekhutshwe namehlo besixelela into abanye baqilile ngayo, kodwa wasithela ntonye into yokubana ngaba noxa nje befuna ukuba bangamenza intlekisa abaphakathi kwezihlwele, kodwa bashiya ntonye, bashiya ikhonteyina le ibithwele ezinwele. Kodwa uThixo wenza icebo lento yokubana ngaba makathathe ikhonteyina le bayisuse njalo, kodwa inwele zinoxa besusile yashiyeka ikhonteyina yona. Ikhonteyina ngelixesha ishiyekile zabe zona inwele zikhula, kanti ngelaa xesha yena unyana kaManowa uyathetha ngaphakathi noThixo wakhe, utheneneni ngokuba wena Thixo wethembekile. Hlala nam Thixo ndide ndiske ndingene. Abagqibanga bonke abantu bazawulenza intlekisa, wangena ngaphakathi, kodwa kuthe kulusana belumrhuqa baziva indonga neentsika zendlu, wema bazixelela into yobana ngaba ewe baphelele bonke apha abantu bokuhlala, noxa nabo bebembambile bekhona apha abantu bokuhlala apha bawusikhoma abantu. Kodwa kwakhona umahluko umnqa into endiyiqapheleyo apha kule vesi yokuthembeka kukaThixo, okokubana ngaba nalo wayembambile umntana emncinci, noMaria nenkosikazi lena yakhe ibingumncathi apha ekususeni inwele ezi, yalibala umcimbi wekhonteyina. Kanti inwele seziqalile zahluma inwele ezi apha kulo mcimbi kanyana kaManowa. Into enzakalayo uthe kujongeke kanjalo, yasuka wayibamba intsika zendlu waziva. Into endiyithandayo apha, kanti nayo udilayela ukhona apha, nto nje ubuchule bukaThixo into yokubana ngaba wethembekile. Ususe nje amehlo naba bebezixelela into yobana ngaba bafuna apha kumvisa kabuhlungu lo mzalwane, basuse le khonteyina, kwazi uba basuse ezi zinwele kanti ikhonteyina ikhona. Asuka avaleka amehlo, ngoba uSamsoni ukubana ngaba ayekhona wamehlo wawabuyisela, nanjengokuba ezinwele nazo zikhona. Wayezambona udilayela uphinde futhi abe khona awamandla, ngoba itheni ikhonteyina yona isekhona, into esusweyo zezinwele. uJesu Kristu inkosi.